Dibor kaham, tini chini o Khumulwng motor stand o chini Tipra Motha bai luajijak salsani luku kuthum panda, pandani maisaphang chini Tipra Mothani borom gwnang President Sir Bijoy Kumar Rangkhal tongo chwng bai tabuk. Chini o luku kuthumung pandao tinini pandani chairman tei chini TTAADC ni bo borom gwnang chairman Sir Jagadish Debbarma. Pandao phai manjak phainai Meghalaya ni Chief Minister phai tongo, chini bubagra bo bini logio bobo phainai. Tei oro tabuk manjakjak chini joto MLAs, joto EM, tei amchaini joto leaders rok, TWF, YTF, TF, TCF, joto bubagrani warriors rokno ani khakchangma tei hambai yapharo. Norokni bwskango angbo kolok kok saglak, tamo hwnale belai kheno satung taisingo sajakha je sati seklewi tonidi hinwi. Please nokni sati thonwino tonni, chwng kok saphuru sati seklenani nangya. Sati thonwino tonni kunu wngya. Jephuru chini bubagra song kok narwkano, jephuru Meghalaya ni Chief Minister song kok narwkano, a jorao chwng sati seplebo chugo. Chwng local, chwng jotono sinilaijak, chwng tabuk apatoto sati thonwino o satungno kate laigrao. Phataro chini lukurok kwrwng kwrwng jagani phai sokphaijak. Amswk kosto khai gari kawi o tinini pandao phai manjak phainai hini phainairok kwbangma lukurokno lamao bazaro lamao borok chakya, omo hai chwng chini mokolo nukjago. Chwng jotono no koinai, chini naharmung, chini fighting, chini choba Greater Tipraland ni bagwi se. O chini chobano phatar hasteni mukhyamantri phaiwi chwng tini chini o chobano nainani bagwi phai tongo. Chwng jodi tini chini chobao thansa khaiwi chini o gathering ni jagao chwng phunugwi manya hwnkhe chwng bui tamo mani khlainai abo chwng uansukna nangnai takhukrok bukhukrok. Aboni bagwino jara phataro tongwi tongnai chini warriors rokno, bubagrano hamjaknai rokno omono no koinani muchungo bubagra song phai tongo. Norok jotono chini o motor stand mat bisingo habwi chini pandano naithothok khlainani bagwi ang koinani muchungo. Wngwino mano satung, wngwino mano watwi, kintu satung tei watwi chini Greater Tipraland ni andolonno kasui narwk manglak. O satung watwino chwng mechen rinai, o kokno chwng bwkha bisingo uansugwi phan thonwi ma phainai takhukrok bukhukrok. Chwng tini sara Tripura ni amswk kosto khai phaiwi chini bubagrani imang, bubagrani naharmung je o hani bwsarokno phiyoknani, o phiyoktani o chwng jodi joto thansa khaiwi, phan khaiwi bubagra ayuk lokthung hini chirikma bai simiya chini samung, chini choba, chini tongmung chamungni bisingtwi se chwng proman ma khlainai takhukrok bukhukrok. Chini bubagra emon kaisa leader, je leader thinangni election ni bagwi bo uansukya. Chini bubagra next generation ni bagwi se uansugo. Ang abo last plenary session o bo o kokno sakha, tini bo o kokno sao. Chini bubagra next election ni bagwi uansukya takhukrok bukhukrok. Chini bubagra next generation ni se bagwi se uansugo. Next generation bahai khe o hao tongwi thangnai, o hao bahai khe nijini odhikar, nijini rights manwi thanai, aboni bagwi se chini bubagra fighting khai tongo. O fighting khlaidani, choba khlaidani, chwng jodi bubagrano phan riya hwnkhe, bubagra bo kuno dino saichung chini manthai, chini sokthai, chini rights no kari ri manglak. Aboni bagwino chwng joto lukurok Tripura hani jotto Tiprasarok chwng bubagrano logi rwthai, bubagrani samungo chwng bubagra bai baksa yapri setai, tini bubagrani jarino Tripura hao oitihasik je ghotona obo wngkha tini Meghalayani Mukhyamantri Tripura hao phaiwi chini Tiprasarokni dukho kostoni kokno khwnawi tei bo chwngno logi riwi tongo. Obo sudu matro bubagrani bagwi se sombhob takhurok bukhurok. Bubagra kwrwi hwnkhe obo kunu dino sombhob wngla khamung. Tamni bagwi chwng hwnkhe bubagrano logi riya tongnaiba? Aboni bagwino Tripura hani jotto Tiprasarokno koinani muchungo phaidi, chwng oro kwchak kwkhwrang, korobo kuphur, BJP, CPM, Congress hinwi tei tongwi wngliya. Chini Tiprasarok, o hani bwsarok, o hani malik chwng, o hani nokphang chwng, o hao tongwi chini odhikar chwng maya wngwi tongo. O odhikar no manna thangkha hwnkhe chwng bebak no thansa ma wngsinai. Aboni bagwi no kwchak kwkhwrang koromo kuphur hinwi tei tongwi wngliya. Chwng joto Tiprasarok thansa wngwi bubagrano logi riwi Bharatni Songbidanni bisingtwi constitutional je solution, o solution no chwng tubunai, tubunai. Greater land, Greater Tipraland chwng jesa khe phano nango. O kokni, o message no chwng Delhi o jesa khe phano sogwi rina nango, takhurok bukhurok. Aboni bagwino tini amswk sapung phano joto leaders rok, joto warriors rok, je phainai rok, norokno koinani muchungo phaidi. Chwng bazaro phaina bagwi tini phaiya, lamao tongna bagwi tini phaiya. Chwng bebakno bubagrano modostreno chwng logi rinai hinwi phaio. Chini phatarni mukhyamantri bono logi rinani hinwi phaio. Chini chobano phatarni mukhyamantri nobo chwng phunuknai, obono proman khainai. Chwng thansa, chwng unity, chwng satung matwi hinphano chwng tini o mat bisingo omono proman khlai rinai je chwng jesa phano permanent solution, constitutional solution nango, chini odhikar nango, o odhikar ni bagwino chini bubagra fight khai tongo takhurok bukhurok. Phaidi je phainai rokno ang omono belai belai kheno hambai mario, aswk hachal hachalni phaiwi tini o panda o phaiwi chini bubagra tei Meghalaya ni mukhyamantri no je chini chobano je proman khlaina thango, chwng kwrak, chwng unity, chwng thansa, o proman khlaithani norok bebak phainai rokno ani khakchangma hambai tei chobani chibai narwgwi ani kisijak kok narwkma orono painai. Bubagra ayuk lokthung, Tiprasa dopha phiyokjak sithung, Greater Tipraland daktino mangthung. Jotono, jotono hambai, khulumbaikha.